Apakah ini siksa bagiku yang berdosa? Tetapi aku rasa hanya soal cinta. Lebur nga' andu' andhârâ mon lagu dinna'. Ta' osa ngako lebur ka Kanjeng Nabi, ngako lebur ka paraban bhâi, mon tadâ' buktèna ta' kèra ètarèma. Makè la ngoca', "Mon tèra', tèra' kaca, mon celleng, celleng bessè, mon mella' peddhâng è mata, mon meddhem bâdâ è atè." Secara akal ta' lolos, gara-gara èkawal ghulâ lolos. È Palengngaan toman kaonjhângan kol 10 ghulâ ri'-bâri'i. Lèbât pasar Palengngaan, mobil macet ta' bisa lèbât. Ghulâ nelpon ka panitia, "Panitia, konè'è bân sapèda, mobil ghulâ cekka' è pasar Palengngaan." Ca'èpon panitia, "Ta' nyaman, Kèyaè, mon èkonè'è bân sapèda, èkonè'na bân mobil. Macet mon mobil panitia, ta' kèra bisa." Enten èkawal, Tat, mon èkawal pagghun lolos marèna. Èkonè'è bân mobil, alhamdulillah, ghulâ lolos bisa lèbât makè macet. Mè' ta' lolos jhâ' rèngan èkonè'è bân ambulan ghulâ. Apa kiyu-kiyu itu? Anang sapa mon nyeno kiyu mereka? Kiyu-kiyu. Selebeo. Bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Jajaran tokoh masyarakat, para seppuh pinisepuh, secara khusus ajunan Bapak Muhammad Soleh selaku pemangku Dhisa Terra', tor jhughân bhâdhân kaulâ hormati seluruh jajaran èpon, baik di tingkat carèk atau di jajaran apel yang hadir. Juga secara istimewa hadir di tengah-tengah kita dari Bhabinkamtibmas dan juga dari Babinsa, juga saya taati dan saya banggakan. Sè nyeppowè acara sa'at mangkèn ajunan Bapak Awi beserta seluruh jajaran panitia sè laèn. Banser yang juga ikut menertibkan berlangsungnya acara, dan juga dari Ansor hadir, dari Fatayat, dan juga dari ibu-ibu muslimat dan ibu-ibu sè laèn, bân sadhâjâ hadirin muslimin, tanpa terkecuali dâ' sadhâjâ ajunan bhâdhân kaulâ amolja'aghi bân bhâdhân kaulâ yakin haqqul yakin ajunan sadhâjâ èmolja'aghi Allah. Alhamdulillah, è sa'at mangkèn kaulâ bân ajunan ètakdir è dâlem acara sè acara ka'dinto kembhâr tapè ta' padâ. Sèttongnga acara maulid, sèttongnga acara haul. Nèka kembhâr kèng bhidhâ. Berbicara maulid itu tentang kelahiran. Sementara haul ka'dinto berkaitan kalabân kasèdhâ'ân. Anapa acara mangkèn nèka mè' ta' padâ? Orèng sè ètojjhu nèka laèn. Kanjeng Nabi nèka sè bâdâ coma mauliddhâ, haulla tadâ'. Sampèyan mangkèn nyarèya ka Hongkong ta' kèra bâdâ haul Nabi Muhammad nèka tadâ'. Napa-napa polè karo kèng Terra' nèka. Nabi Muhammad itu cuma ada maulid, haul tidak ada. Sabhâligghâ kaulâ ajunan, nèka coma bâdâ haulla, mauliddhâ tadâ' kaulâ bân ajunan. Kaulâ bân ajunan nèka dirayakan hari kelahirannya nèka tadâ'. Coma Kanjeng Nabi. Mon pas bâdâ ajâwâb, bâdâ ulang tahun rowa, kan merayakan kelahiran. Happy birthday to you. Ma' ghellâ' lebur ka tuyul katanya. Ayo, nah, nah. Itu bukan maulid, itu namanya milad. Jadi beda antara maulid dan milad. Kalau maulid itu Nabi Muhammad. Milad nèka mètong omor, èbitong dâri lahir. Mangkana ollè 7 taon, pas mellè lilin sè nomer 7. Omor 8 taon, mellè lilin nomer 8. Itu menghitung umur, dihitung dari lahir. Itu namanya milad. Mangkana, ulang tahun nèka tergantung omorra orèngnga. Mon orèngnga matè, ulang tahunna marè. Bâdâ orèngnga matè ulang tahunna pagghun bâdâ, dâ, yâ. Mon ta' kèng ap-sa'ap sè ulang tahun, kan. Gak ada. Makanya beda, maulid Nabi Muhammad secara jasad ampon pindah tempat, tapè sampè' mangkèn bân taon amolodhân sajân rammè. Bhender? Malah dhâddhi mangkèn nèka kennengnganna dâgâ ta' buwâ, alhamdulillah. Sampè' dâpa' ka bun bârâ'-bârâ', sampè' dâpa' ka bun lao'-lao', mandhâr budiyân èsafa'atna kabbhi bi' Kanjeng Nabi. Sombhângnga ajunan sè èghâbây maulid, mandhâr èghântè'na pangakowan kaulâ bân ajunan ommatta Nabi Muhammad. Amin. Jhâ' kobâtèr sampèyan sè nyombhâng, bi' Allah ta' kèra èpagratis sombhângnga sampèyan pagghun èbâles, kèng mungkin bâlessan nèka bâdâ duwâ', bâdâ bâlessan ka'dinto sè mu'ajjalah, bâdâ sè èbâles langsung, bâdâ bâlessan ka'dinto sè èbâles dhâggi' neng è akhèrat. Kèng dhân kaulâ menilai bahwa Madhurâ ka'dinto, hadirin, oh, bendèrana soro watè nèka. Nah, ini gaya lagi ya, Kak? Torè pola terop nèka angka' wis, mon. Tadi, lelang, lelang. Iyâ, mangkè ta' èkatella' kabbhi kor la cèthagghâ paddhâng, bukan. Iyâ, maksodda mangkè la. Wah, oh, iyâ, kok. Lah, kan sè penting kan cèthagghâ aslina. Jhâ' ghellâ'. Nèka kaulâ sè penting cèthagghâ ghellâ', kakè. Allahumma sholli ala Muhammad. Kèng mon ca'èpon dhân kaulâ, hadirin, maulid sè èbâdâ'aghi bi' kaulâ ajunan nèka ta' osa dântè' akhèrat, è dhunnya mangkèn èpapaddhâng rèng Madhurâ ka'dinto barokana maulid. Bhender? Napa buktèna? Sè partama, molodhân nèka, Ka', mon abahas mas'ala sodâko, dhân kaulâ ghi' ta' mangghi padâ bân rèng Madhurâ nèka. Terro onènga sampèyan jhâ' rèng Madhurâ nèka molodhânna luar biasa. Èghu neng TikTok. Jhâ' berkat bâdâ sè èberri'in kasor tong-ngèdângan. Ta' karo è Madhurâ. Taon bâri' kaulâ mangghi bâdâ berkat èberri'i ajâm tong-ngèdângan. Kaulâ mèkkèr, mon atellor ontong, ta' kowa ta' manco'. Berkat èberri' ajâm tong-ngèdângan. Bâdâ berkat, pas èyessè'è pèssè 100.000-an, no. Ta' karo Madhurâ, bâdâ berkat pan èpèkol dâgâna buwâ ghentang sè ngèbâ. Hadirin, secara akal, Ka', bânnè dhiddhi' biayana molodhân. Acara mangkèn ka'dinto polowan juta abit, hadirin. Molodhânna ajunan jhughân polowan juta. Èolang sabbhân taon. Bhân taon makalowar polowan juta. Secara akal kodhuna jhân mèskèn rèng terra'. Secara akal kodhuna jhân malarat. Tapè dhing Allah ta' dhing okor kalabân akal, hadirin. Karna Allah ka'dinto aparèng dâ' kaulâ ajunan. Ta' ngangghuy matematikana kaulâ bân sampèyan. Kaulâ bân sampèyan matematikana sèttong tambâi sèttong sama dengan. Dhing Allah bhunten. Sèttong tambâ sèttong bisa saja bâllu'. Tèmès Naji ètambâi Fukushima. Andi' ana' lèma', ya pètto'. Dhâddhi mon matematikana Allah nèka bânnè pas sèttong tambâ sèttong duwâ', bisa saja sanga'. Bhender? Bân dhing Allah nèka bânnè kapan ètambâi pas atamba. Bâdâ terkadang sajân tadâ', ajâm pètto' tambâi rèng-ghârângan 10. Ya ghemmet ajâmma èpatompes bi' rèng-ghârânganna. Mangkana kaulâ bân ajunan è Madhurâ sacara akal ka'dinto jhân malarat, sacara akal kodhu jhân mèskèn. Anapa? Mon bâdâ kasèdhâ'ân pèttong arè pèttong malem asadhâka, 40 arèna asadhâka polè, 100 arèna asadhâka polè, sataonna asadhâka polè, 2 taonna asadhâka, 1000-na asadhâka, bân molodhân polowan juta, kodhuna jhân malarat. Kasokanna Allah. Kenyataanna rèng Madhurâ sajân ghi' soghi, padahal lakona ta' èpangghi, hadirin. Nèko mon èpèkkèr bân akal sampè' mangkèn, dhân ghulâ ta' maso' akal. Èsoro bâjâ orèng sè alako bân arè, berangkat marè sobbhu, molè marèna Isya. Bhunten ta' ajâ-rajâ padâ bân rèng Madhurâ. Romana 3 kalè 6, è Madhurâ roma standar ka'dinto 12 kalè 6, hadirin. È Madhurâ setiap roma nèka andi' tanèyan, è Jhâbâ makè alako bân arè adâ' rèng andi' tanèyan. È Terra' sèttong roma andi' langghâr, sèttong roma andi' langghâr. È Sorbhâjâ adâ' rèng andi' langghâr. È Jhâbâ Bârâ' adâ' sè andi' langghâr tong-ngèdhâng, è Jhâbâ Tengnga, Kalimantan. È Mekka adâ' rèng andi' langghâr tong-ngèdhâng. È Terra' sèttong roma, sèttong langghâr, sèttong roma, sèttong langghâr. Tao apa kennengnga abhâjâng, apa kennengnga bhâko. Yâ, sè penting la bâdâ langghârra. Kennengnga bhâko. Yâ, lo' apa jhâ' rèng. Oke, langkong. Ta' napa jhâ' bhâkona sarat ibadah. Èngghi, kan? Bhâkona sarat ibadah, dhâddhi makè orèng ta' abhâjâng, kor bhâkona neng è attas biasa. Bhunten, mon rèng Terra' abhâjâng kabbhi, ta' èngghi? Abhâjâng kabbhi, sè abhâjâng. Amaksiat jhâ' sampè' mato. Torè jâgâ bhâjâng lèma bâkto. Kadhâng kapan nèmor osom lako, bânnya' bhâjângnga èporobâ. Alhamdulillah. Iyâ, mon akopa' kabbhi dâ' samar, padahal sakopa' jiyâ sè lo' abhâjâng, yâ. Bhunten, abhâjâng kabbhi, ta' èngghi, Bu? Abhâjâng kabbhi, alhamdulillah. Mon zaman lambâ', mon adzan, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Marhaban bil qaidi adla, marhaban bis salati ahla. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nèka lambâ' mangkèn sè ajâwâb, alhamdulillah, jhung nyarèngan polè. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allo, la dhuhur, Lè'. Engko' ghi' ta' nyèram bhâko, he, ko'. Tapè nèka bânnè Terra'. Nèka sè bânnya' ka dâjâ. Dâ' dâjâ bhândhârân. Dâjâ. Otabâ ka lao' sakalè. Nagghuwân. Pas nga'-tengnga'anna dânna', rè, Bu. Ora bisa pas ora ngonjhâng ko', Bu. Ta' ngonjhâng sè lem-kalem, ro. Jhâ' lè temmo ko' makènè'-kènè' ghârrâ. Maksodda kandhâna ghârrâ. Yâ, makènè'-kènè' mon ghârrâ. Jhâ' ghellâ' engkabin lagi tekan. Enjâ' kadâ' kabbhi mè' tao jhâ' ghântheng sajâ. Apa èsoro ngallè ko', Jo? Ajâ termasuk ibu-ibu garis ganas, Jo. Mon sampè' kala' dhiyâ cal-cal padâ dâ' sakalè ko'. Pon. Dhâddhi Madhurâ, adhu, secara akal, ta' maso' akal, Ka', mon sampèyan soghi, Ka'. Jhâ' lakona ta' èpangghi. Bhâko sataon sakalèyan sè larang ta' karo mangkèn, jhâ' taon bâri' rosak. Ma' ghi' soghi, roma jâ-rajâ, padahal lakona ta' èpangghi. Orèng sè alako bân arè yang punya gaji tetap di tempat lain, lo' pas soghi padâ bân rèng Madhurâ. Napa sabâbbhâ? Dhân kaulâ yakin, haqqul yakin, barokana maulid, barokana sadaqah, barokana salameddhân bi' orèng Madhurâ sè dipertahankan sampè' mangkèn, ka'dinto sè adhâddhiyâghi kaulâ bân ajunan barokah. Lakona ta' jelas, hasèlla ta' èpangghi, tapè kenyataanna rèng Madhurâ ka'dinto ghi-soghi, hadirin. Sampè' mangkèn acara ka'dinto ghellâ' ènyata'aghi minan nas, bi' orèng kabbhi, sombhângan kabbhi. Mandhâr bi' Allah, sampèyan sè nyombhâng, mandhâr èghântè'ana kalabân ghântè dhunnya akhèrat. Ompama bâdâ sè lo' nyombhâng, tina jhâ' rasana jhâ' kamampowan ta' dhâ-padâ, ta' ènggi, Ka'? Mon pangaterrona, oh, bu, kèng kamampowan tor kadhâng ta' padâ. Sè ta' aberri' sakalè, ta' osa koca'è, karna sè lo' aberri' belum tentu kèng èman, bisa saja kèng cerrè'. Punten. Cocok, yâ, ko'. Sè kemma sè nyambi teddhâ', jâ. Soro molè kadâ', Ka', sè kemma kadâ'. Apa itu mokor seneng arèya binè', ghi, apa gelem? Ana, Lè', ana, ana. È kanto kan tera' nèka dâri tera', ghulâ kan dâri durjân. Makè dur-geddur durjân. Pon, Allahumma sholli ala Muhammad. Bapak Ibu hadirin, lanjut polè ghi, pon, marè. Intermezzo sponsorra marè, lanjut ngajhi polè ghi. Pon, sanèka. Dhâddhi Kanjeng Nabi nèka coma bâdâ maulid. Tadâ' haula. Kaulâ bân ajunan coma bâdâ haula, tadâ' maulid. Napa bhidhâna? Perhatikan. Bâdâ sèttong dhâbu dâri Al-Imam Jalaluddin As-Suyuti. Kenapa kok Nabi Muhammad cuma ada maulid? Kenapa kok tidak ada haul? Imam Jalaluddin As-Suyuti memberikan alasan, dhâbuna sanèka, "Li'anna maulidahu min a'dhamin ni'am, wa wafatahu min a'dhamil masaib." Lahèrra Kanjeng Nabi nèka nè'mat sè palèng rajâ. Tadâ' nè'mat sè lebbi rajâ dâri lahèrra Kanjeng Nabi. Apa-napa sabâb? Karna alam bân saèssèna èpabâdâ kèng ngampong dâ' ka lahèrra Kanjeng Nabi, sesuai dhâbuna Allah, "Laulaka, laulaka, laulaka, ya Muhammad, lama khalaqtul aflak." Jhâ' sakèng amarghâ Nabi Muhammad, alam bân saèssèna ta' èghâbây. Dhâddhi, Nabi Muhammad lahir nèka nè'mat sè palèng rajâ, karna lahèrra Sayyidil Wujud, Nabi Muhammad, alam bân èssèna bi' Allah èghâbây. Jelas? Bânnè coma alam dhunnya, makè akhèrat sowarghâ èghâbây gara-gara Kanjeng Nabi. Makana sholawat ala asyrafil anam ghellâ' bâdâ bacaan, "Ya habibi ya Muhammad, ya arusal khafiqaini, ya muayyad, ya mumajjad, ya imamal qiblataini, ya Nabi." Ya habibi, ya Muhammad, ya habibi, adhu, bur-leburna atè, ya Muhammad. Nèka ca'èpon ulama mentakdirkan sayyid, ya Sayyidina Muhammad sanèka. Dhâddhi, kaulâ bân ajunan è dhâlem nyebbhut asmana Kanjeng Nabi, kalau mengikuti pendapatnya Imam Romli, ka'dinto kodhu berri'in sayyid, jhâ' langsung Muhammad, polana ajâgâ tata krama bân akhlak. Ngghi? Mangkana mon fi hubbi sayyidina Muhammad, èberri' sayyidi, kecuali kennengnganna ta' buwâ'. Narju syafa'ata min Muhammad. Mè' adâ' sayyidi, darurat syi'ir, kennengnganna ta' buwâ'. Mon èberri' sayyidi Muhammad, jhâ' èlang. Narju syafa'ata min sayyidi. Èlang Muhammad, jhâ'. Akhèrra, lafat sayyidi sè èpaèlang, lafat Muhammad sè èpasang, kèng ra'-mèra'aghi lafat sayyid pagghun. Karna ketika kennengngan lega, èberri' sayyidi, fi hubbi sayyidina Muhammad. Padâ, ya habibi, ya sayyidi Muhammad. Bur-leburan kaulâ, dhu Ghustè kaulâ Kanjeng Nabi. Ya arusal khafiqain. Wahai Nabi Muhammad, al-arus, mantan, pengantin Nabi Muhammad. Ya arusal khafiqain, pengantinna dua alam. Nabi Muhammad nèka èkabâlâ mantanna alam dhunnya, mantanna alam akhèrat. Anapa èkabâlâ mantan Nabi Muhammad? Mantan ka'dinto sè adhâddhiyâghi bânnya' dhâ'ârân bâdâ. Gara-gara bâdâ mantan, bâdâ tettel, bhender. Gara-gara bâdâ mantan, bâdâ dudul, bhender. Gara-gara bâdâ mantan, bâdâ bâjit, bhender. Gara-gara bâdâ mantan, bâdâ sadhâjâ jhâjhân. Makana mon lambâ' nèka lamaran nèka wajib bâdâ tettel, pelotan, bâjit, dudul. Kodhu ngèbâ'aghi pelotan, dua keluarga ma'lè sajân atoktok, sajân atrètan. Kodhu ngèbâ'aghi tettel, dua keluarga sajân rapet, sajân abhuntel. Terros saya kodhu bâdâ bâjit, jhâ' ghâmpang aobâ, jhâ' lekkas ngejjit. Kodhu ngèbâ'aghi dudul, jhâ' ghâmpang du-ngaddu bân jhâ' lebur mamadul. Pas èngèbâ'aghi gheddhâng, ghet-sangghet bân dhâng-addhâng. Lambâ'. Kan èngghi. Arapa ma' gheddhâng? Gheddhâng nèka abuwâ sakalèyan, marè abuwâ pas matè. Dhâddhi abinè sakalèyan èghibâ matè, alakè sakalèyan èghibâ matè. Mangkana gheddhâng, ghet-sangghet bân dhâng-addhâng, mantanna ma' lè sekken, sè lakè ta' abinè polè, sè binè ta' alakè polè, jhudhu sèttong èghibâ matè. Polana gheddhâng nèka abuwâ sakalèyan ta' abuwâ polè, mangkana mon èterra' bâdâ gheddhâng marè abuwâ, pas ghi' nyolbu abuwâ polè, pogher ta' bârâs gheddhâng ajâ, Ka'. Gheddhâng. Mon ghulâ jhâ', mon ghulâ lo' ngangghuy nèka ko' ngèdâna. Bâ ghulâ kanè' binè' marè amit ghulâ, Bu', èbâghi, alhamdulillah. Ghulâ marè atotoran dhâr-bhendhâr dâ' remma lè' ko' ca' binè'a polè. Èsoro terros nèka. Terros, terros. Empa' èlang bân bhungkana, ya, ko'. Ah, apa mè' aghellâ' kakè? Mè' ta' la berkat dhâddhi bhâi kakak. Nèka nè tao apa sih, Pak? Jhâ' rèpot, kan? Binè' nèka rèpot, Bu'. Lambâ' bâdâ lagu, "Madu di tangan kananmu, racun di tangan kirimu. Kalau disuruh memilih, pilih yang diracun apa yang dimadu?" Rèpot nyambit, ya. Ayo. Racun di tangan kirimu, madu di tangan kananmu, pilih yang diracun apa yang dimadu? Diracun, kan? Binè ghulâ enten tanya'aghi, pilih dimadu apa diracun? Nyambit, "Gak apa-apa, Mas, saya pilih dimadu, asal sampeyan siap diracun." Wah. Makè andi' binè tello' mon matè. Ini sèttong pakorodi. Kennèng di-bâdhi. Ah, apa yang terjadi? Lagi ngerti tak ngerti, lagi nak kemila dia, kata. Allahumma sholli ala Muhammad. Gara-gara Nabi Muhammad bâdâ alam, gara-gara Nabi Muhammad bhumè bân essèna èkaghâbây. Tapè mantan nèka meskipun gara-gara mantan, sè bâdâ tettel, bâdâ dudul, bâdâ bâjit, bâdâ ko' sapè, bâdâ sè potè, mantanna ta' endâ' ngakan. Bhender? Arapa? Dimma bâdâ mantan dhujân ngakan? Ma' ta' dhujân ngakan mantan? Karena ka mantan bâdâ sè lebbi penting ètèmbhâng sè anyama ko' sapè. Pagghella' dâ' emma sè, Bang. Iyâ, mon ghi' no'-ngono' dâ' iyâ bâk lebur. Bâdâ tempona acara dia paè foto. Iyâ, ngangetto sampè' kiamat, yo. Pon. Dhâddhi, bâdâna alam bân saèssèna ngampong dâ' bâdâna Ghustè Kanjeng, karena alam bân èssèna ngampong ka bâdâna Kanjeng Nabi, maka hadirin, Kanjeng Nabi nèka lahèrra nè'mat sè palèng rajâ, ca'èpon Imam Jalaluddin As-Suyuti. Mon lahèrra Kanjeng Nabi nè'mat sè palèng rajâ, maka wafatta Kanjeng Nabi nèka pastè musibah sè palèng, pas Imam Jalaluddin adhâbu sanèka, "Wa hassatis syari'atu ala idharin ni'am was sukut was sukun alal masaib." Lahèrra Kanjeng Nabi nè'mat, wafatta Kanjeng Nabi musibah. Bi' sa'at èpakon, mon ollè nè'mat èpakon papaddhâng. Mon ollè musibah èpakon jhâ' èbâlina polè, mon ollè nè'mat èpakon, mon ollè musibah jhâ', lahèrra Kanjeng Nabi nè'mat, papaddhâng kalabân maulid, wafatta Kanjeng Nabi musibah, maka ta' ollè bâdâ haul è wafatta Kanjeng Nabi. Mangkana Kanjeng Nabi sè bâdâ comawa, lahèrra, tadâ' wafatta. Karna bi' syariat, mon nè'mat, mon senneng papaddhâng. "Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits." Mon ollè nè'mat, papaddhâng. Mon ollè sossa, jhâ' la-bâlâ, èterra', alhamdulillah, tabâlik. Mon bhunga adâ' orèng tao, mon sossa sè èlâ kabâlâ. Taon bâri' bhâko rosak, lebur mon ètanya'aghi, dâ' remma bhâkona, Ka'? Billahi ghemmet bân modal. Mon rogi aleddhu' billahi, nah. Taon mangkèn ghân 80. Bâdâ sè hasèl 100 juta, ètanya'aghi bi' tatangghâna, "Ko' dhing-ngèdhing hasèl kowa, Ka'?" "Iyâ, ollè saroko'an." 100 juta saroko'an. Ta' langkong, Ka'. Mon 100 juta èkaroko' sakalèyan, maghi bibir dhâddhi soblughân, jhâ' labun. Tabâlik. Mon bânnya' pèssè nèka papaddhâng, mon bânnya' pèssè lâ kabâlâ. Kèng carana ngabâlâ bânnya' pèssè nèka bânnè, è roma nya' pèssèna, Kè, ajo nyamana ngonjhâng malèng. Carana mapaddhâng bânnya' pèssè nèka kalabân cara napa? Sodâko. Cara napa? Nyombhâng ka acara. Carana aberri' dâ' ka orèng malarat. Carana mapolong jâtèm, parèngè jâtèm, aberri' bi' sampèyan, embu'ung ghulâ sè ngorusa. Wah, iku. Iyâ, ma'lè padâ-padâ ngurus nèka, Ka'. Mon ngurus jâtèmma kabbhi terros embu'ung sèra sè arabât, dâ. Dhâddhi jâtèmma, torè bâgiyân sè soghi-soghi jâtèmma urus bi' sampèyan, embu'ung laporraghi ka ghulâ. Apa, yu? Iyâ, marèna. Iyâ, tolès tang nomer HP 0823. Dhâddhi, mayu. Sapa acerrèng kèya? Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkana Kanjeng Nabi nèka tadâ' haula sè bâdâ maulidda. Kènga'è nèka, dhâddhi palèman jhâ' sèngèng bâdâ atanya, dhâggi' kabâlâ. Apa kana? Kanjeng Nabi kala' coma bâdâ maulidda. Polana Kanjeng Nabi nèka lahèrra nè'mat, wafatta nèka musibah. Mon nè'mat èro papaddhâng, mon musibah roca asa'-kasa'. Mangkana Kanjeng Nabi sè bâdâ coma maulidda, tadâ' acara haula. Jelas? Jelas? Pon, lè sèttong pon, satengnga jam, satengnga jam aghi' abahas haul, pas marè. Iyâ, sè ambu sapa, Bi? Mayu paterros sama. Enjâ' lo' kèra toron kadâ', mon ta' kèra toron, maghi è roma lo' toron ghulâ. Pangajiân, Lè'. Pangajiân. Pon. Maulid marè ghi. Nomer dua, mangkèn abahas haul. Napa haul nèka? Mangkèn haul Bhuju' Terra' atau Asy-Syaikh Saladin ca'èpon ghellâ' ghi. Haul nèka ma'na asalla sataon. Mon ollè 2 taon, haul yang kedua. Èbitong dâri napa? Èbitong dâri sèdhâ. Anapa mè' parlo bâdâ haul kaulâ bân ajunan? Tojjhuwânna anyo'onnaghi salamet orèng sè ampon adhingghâl. Kèng mon bhuju', nèka bânnè bhuju' ènyo'onnaghi salamet. Kaulâ bân sampèyan kèng ngamponga salamet dâ' ka bhuju'. Anapa sabâb? Bhuju' nèka la jelas salamet. Jelas? Paham? Bhuju' nèka la jelas salamet. Ma' èpangghi jhâ' orèng salamet, hadirin. Orèng èpangghi salamet ta' salamet nèka tèngghu kapan sèdhâna, Ka'. Bu, kaulâ bân sampèyan mangkèn ghi' odi' nèka ta' èpangghi mon ghi' odi' sèra sè salamet. Ta' èpangghi. Napa Kholil Yasin sè salamet? Napa ajunan sè salamet? Kèng mandhâr salametta kabbhi. Kèng ta' èpangghi mon ghi' odi'. Karna Imam Ahmad Fisni adhâbu, "Innamal a'mal bil khawatim." Manossa nèka tergantung sèdhâna. Sèra mangkèn sè salamet? Ta' èpangghi. Napa polana kaulâ sè acaramah? Mbok iyâ apa acaramah? Jhâ' karo modal celèpèr. Kaulâ sè èyonjhâng ka tlatah kèng polana celèpèr, èngghi, kan? Enjâ' sè pas ngoca' èngghi ongghu jâ' kabbhi. Jâ' ma' ta' parasaan sakalè teppa' ka rèng binè' apa kabbhi, Lè'. Jâ' pèya-pèya jâwâb ta' onèng kan bâk nyaman kabbhi. Kaulâ kèng marghâna celèpèr, èngghi. Ana'na sapa'an rè, Ka'? Ana'na embu'? Ana'na eppa'? Ana'na embu' apa ana'na eppa'? Ana'na eppa'. Bocah ana'na eppa' berarti polè. Bilâ bapa' sè ngandung? Ana'na embu'. Mon bâdâ bapa' nèko ta' dhâddhi, yâ. Arassa sossa sè nyambidhâ. Hadirin, sèra sè salamet mangkèn, ta' èpangghi. Ta' èpangghi ghulâ bân sampèyan. Ghulâ ca'na orèng ustad, ca'na orèng sè ustad. Bâ'eng kèya ca'na Pangèran ustad kèya. Mon mangkèn bisa ngako ghulâ, yâ jhâ' rèng ghulâ ustad. Oh, hai hoi, hai hoi kakè jâ. Lagi dingngaghi rè ghâllu. Lha kan mon mangkèn bisa ngako, yâ jhâ' rèng ghulâ ustad. Bâ'eng kèya sè ustad mangkèn nèka pagghun ustad ketika maso' ghâlem kobhur. Kan nèka sè lo' èpangghi, Ka'. Bâ'eng kèya sè mangkèn ca'na orèng ustad, ustad kèya kapan matè? Eh, ta' osa matè. Entar ka Mekka bâ' orèng nèka èlang, Ka'. È kanto bindhârâ, ta' langkong sapora. È kanto umpama kèyaè. Coba atowaf, yâ dâ' rèng celleng sopon. Dâpa' ka Mekka bâ' èlang kèyaè ustad bindhârâ nèka, napa-napa polè ghâlem kobhur. Ta' ca'na manossa sè ustad. Bâ'eng kèya ka Pangèran pagghun ustad. Ta' èpangghi, hadirin. Karna ghulâ bân ajunan ka'dinto ta' bisa ènilai secara zahir. Makana anyo'on ka Allah, ta' èpangghi sèra sè salamet, kèng mandhâr kalabân nyalèkè' ka orèng sè salamet, kaulâ bân ajunan noro'a salamet. Karna dâlem kètab An-Nawadir èdhâbuwâghi, orèng nèka tergantung sè èkapolong. Al-Habib Abdullah ibn Alawi Al-Haddad adhâbu, "Man jalas janas." Orèng nèka mon apolong, bhâkal èpapolong. Mon apolong bân rèng juwâl mènnya', makè ta' mellè ro'om. Apolong bân rèng bâr-obbhârân, makè ta' èkello' ameng. Apolong bân copet, makè ta' nyopet ècurigaè. Apolong bân kèyaè, makè ta' èsongkemmè, èangka'è anggur. Kèyaè ghellâ' ngala' sè noro' abi' empa'. Iyâ, kan ontong. Kan ontong arè ngalong-polong kan sanèka. Bâdâl ko' kasabânnè potè kabbhi, Ka'. Bâdâl ko' nèka ternyata bâdâ sè coklat. Dâl ko' nèka bâdâ sè celleng. Dâl ko' nèka bâdâ sè blurik. Kèng pan apolong padâ dâl ko' nyangghu potè kabbhi bi' sampèyan. Gara-gara apolong. Mangkana kor ghellem along-polong, nga' nèka jhâ' kobâtèr. Sèttong maso' sowarghâ, sè laèn maso' sowarghâ kabbhi budiyân. Karna wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara. Rèng maso' sowarghâ nèka budiyân bânnè tong-ètong, tapè along-polong. Akattèng, akattèng, akattèng ka sèttongnga. Mangkana sampè' dhâbuna Kanjeng Nabi, "Istaksiru minal ikhwan, fa inna likulli mu'min syafa'ah yaumal qiyamah." Pabânnya' ca'-kanca'an, palebur along-polong bân rèng bhâghus. Setiap mukmin sè soleh, budiyân bisa ngèbâ tarètanna, bisa ngèbâ kancana ka sowarghâ. Sè kamma sè soleh, ta' èpangghi. Mon mangkèn sè soleh tèngghu KTP-na, Muhammad Soleh. Kalèbunna KTP. Coba yokom lagi kau ini. Mon mangkèn sè soleh nèka tèngghu bâ' KTP-na, è akhèrat sèra sè soleh. Ta' èpangghi bâdâ sè soleh. Sè soleh bisa abri' pertolongan budiyân, hadirin. Mangkana sènga' satarètanan torè paakor. Satarètanan torè parokon. Apa napa sabâb? Kaulâ bân ajunan kabâlâ ka tarètan, ka tatangghâ. Bânnè coma è dhunnya, ka akhèrat bhuto. È dhunnya, adâ' rèng ta' parlo ka tatangghâ. Bhender? Napa-napa polè kalakowan berrâ' nga' nèka ta' parlo tatangghâ. Kalakowan sè palèng dhâmmang parlo orèng, parlo tatangghâ. Napa? Mèsem. Mèsem rè dhâmmang, ta' lowang pajek. Mas, mèsem, ta' lowang setrum. Mèsem, ta' lowang pakèt. Kèng mèsem makè palèng dhâmmang parlo tatangghâ. Artèna, mon kadhibi' jhâ' mèsem. Pas ngoca', "Ah, aku jhâ' karo mèsem parlo orèng." Ko' ta' parlo. Iyâ la mesti ajhâlân, adâ' orèng. Dâ' iyâ. Ka bârâ' polè. Dâ' iyâ. Jhâ' bit-abit, 2 arè bhâi dhâddhi. Mèsem parlo orèng. Napa-napa polè kalakowan sè lebbi sara dhâri mèsem. Adâ' orèng sè bisa odi' kadhibi'. Jelas. Mon kadhibi' ta' kèra odi'. Kèng mon kaduwâ. Ah, pakakè jâ' paha kompak. Maksodda orèng nè kodhu bâdâ bhârengnga. Ta' bisa kadhibi' kaulâ bân ajunan, karna manossa itu agen politiken, makhluk sosial. Kodhu bâdâ orèng laèn, bhender? Mon kaulâ bân sampèyan la bhâghus ka tatangghâ, tatangghâ bhâghus ka kaulâ bân sampèyan. Karna lakona tatangghâ ka kaulâ bân sampèyan, tergantung lakona kaulâ bân sampèyan ka tatangghâ. Jhâ' ngarep tatangghâ bhâghus mon kaulâ bân sampèyan ta' bhâghus. Mon kaulâ bân sampèyan la bhâghus, tatangghâ bhâkal bhâghus. Jelas? Orèng bân tatangghâ nèka padâ bân rèng akaca. Sampèyan mon akaca, tèngghu. Mon sampèyan mèsem ka sè è lem kaca, sè è lem kaca mèsem ka sampèyan. Mon sampèyan marengngot ka sè è lem kaca, sè è lem kaca marengngot ka sampèyan. Mon sampèyan mèsem ka sè è dâlem, sè è dâlem abâlâun, tapor jhârângkong rèya. Mangkana kaulâ bân sampèyan along-polong nga' mangkèn nèka, mandhâr dhâddhiyâ wasilah. Kaulâ bân ajunan patang tarèk, patang kattèng, patang sambhung, patang ghibâ, sadhâjâ bhâkal salamet, sadhâjâ maso' ka sowarghâna Allah. Amin, Allahumma. Èra, sè èarep, sè partama, kaulâ bân ajunan ngarep mangkèn kalabân entar ka bhuju'na bi' bhuju' mandhâr èakowana potona. Nèka dhimèn sè palèng semma'. Mandhâr èakowa kaulâ bân ajunan ka'dinto dzurriyana. Amin. Amin. Karna mon bhuju' ka'dinto la ngako jhâ' kaulâ bân sampèyan nèka na' potona, budiyân bhuju' nèka maso' sowarghâ, na' potona bhâkal èghibâ bi' bhuju' dâ' ka sowarghâna Allah. Amin. Jelas, ènggi? Mon karo ngako na' poto, Ka', makè kaulâ tokang, kaulâ katoronanna bhuju' terra' Kè Saladin. Sapa sè lo' tao ngako? Sè malarat nèka èako. Bâ' èakowa. Kan nèka sè malarat. Ènggi, kan? Mon karo kè, engko' dhi bhuju' terra' satoronan. Bhuju' terra' è kamma bhuju' kamma, kamma. Yâ, è lao' kassa. Mon karo engko' jâ' dhu toron dhi bhuju' terra'. Toron sakalèyan ka Sabâ. Toron sakalèyan ka Embong, toron polè ka, mon karo ngako sanèka, sapa sè lo' tao? Bâ' ènggi bi' bhuju' èako na' potona bân èako katoronanna kaulâ bân sampèyan. Mangkana parlo bâdâ buktè. Padâ bân Kanjeng Nabbhi. Kaulâ bân sampèyan kala amaulid. Nèka kèng abuktèyaghina jhâ' kaulâ bân ajunan cinta dâ' Ghustè Kanjeng Mon cinta, Kanjeng Nabbhi sè adhâbu, "Anta ma'a man ahbabta," kakè bhâkal èpapolong bân sè èkacintaè. Cinta ka Kanjeng Nabbhi, pastè ajâwâb cinta kabbhi. Tapè ta' cokop coma ngako cinta, hadirin. Èdhâbuwâghi bi' ulama, "Wa la taghtar bi qauli man yaqulu al mar'u ma'a man ahab." Jangan kau tertipu dengan ungkapan seseorang akan bersama dengan orang yang dicintai. Bânnè kapan ngako lebur ka Kanjeng Nabbhi, pas èsafa'atin, bhunten. Parlo èako bi' Kanjeng Nabbhi, mangkana, "Syafa'ati li ahlil kabair min ummati." Tang syafa'at èbâghiyâ ka orèng sè rajâ dhusa. Kèng min ummati, sè tang ommat, mon sè bânnè ommat ta' kèra. Mon karo ngako ommat makè ghulâ tokang, bâ' èngghiyâ bi' Kanjeng Nabbhi èako ommaddhâ. Nèka sè parlo buktè. Mangkana budiyân lèsan nèka ta' èangghuy, Ka'. Nè, ègembok. Sè adhâbu tanang, sè nyaksè'è soko. "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim, wa tukallimuna aydihim, wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Budiyân kaulâ bân ajunan ka'dinto lèsan ta' ètanya'aghi, polana jhilâ ta' atolang, bisa kal-ngakalè. Bhender? È kanto bhâi mon ètelpon ngakan, bâdâ dimma, Kè? Noro' kalèbunna ka Sorbhâjâ, aslina nyèr-sèr bhâko. Bisa nakal manossa nèka. Mangkana budiyân lèsan nèka ta' èangghuy, lèsan nèka ta' èkaparcajâni, tanang sè ajhâk budiyân. Mon karo ngako ommaddhâ Nabbhi Muhammad, kabbhi bisa ngako. Bâ' èakowa ommat Nabbhi Muhammad, nèka sè parlo buktè kalabân maulid nèka. Pas berkorban, sampèyan bânnya' nyebbhut, sampèyan ittiba, noro' lalampan-lalampan, maka ka'dinto bhâkal dhâddhi lan-jhâlân kaulâ bân ajunan èngko' ommaddhâ, insyaallah. Moghâ saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Mon karo ngako lebur, sapa ghulâ serrèng ngabâlâ? Ta' osa lebur ka Kanjeng Nabbhi. Lancèng lebur ka paraban, bâ mon karo ngako lebur mon tadâ' buktèna ta' kèra parcajâ. Oh, my dear. I love you. Kan sanèka ngodâ-ngodâdhân, ghi. Jhâ' rèng na'-kana' mangkèn makè ta' akabin, Pak. Papi, papi. Bâdâ sè nyebbhut ayang. Bâdâ sè dâ'iyâ, aa. Èjâwâb, "Iyâ, ee." Mencret. Rèng lakè' ngoca' lebur ka rèng binè'. Kan aghântèya sampèyan, kan? Ireng. Ella kan cukup nih, kan, kan? Lè, ka'iyâ kaduwâ'ân, napa kèng aghântèya sampèyan nèka? Oh, nèka ka'iyâ kabbhi. Enjâ', mè' tao, entar ka sè bânnya' parabânna, la, la, la. Enjâ'. Iyâ, enjâ' kèng ghântè, enjâ' mè' cè' pènter ghâllu. Enjâ' dinna' mè' temmo jhâ' lakè' kabbhi, pas ngallè entar ka binè'an dâ' iyâ. Kok ngallè kèya, Boy, mana? Enjâ' mè' cè' pènter, la. Lakèna sapa rè, Bu? Tèggu è ana bahaya rè, ana. Sè pas nyelekè' ka janda, la, la, la. Iyâ, mè' ter-pènter Banser, iyâ. Adhu, katèmoran, iyâ, todus, nah. Aja balik, dur toron, nampa piyara marèna. Damai, Bro. Lè', perhatikan. Ta' osa ngako lebur. Mènta matèyan bân abit, ta'? Sè ngajhâk ngocol, Mbah. Iyâ, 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 tao panas kèya ngallè. Sè ngakemmè ka'dinto. Apa pesan? Perhatikan, perhatikan. Ta' osa ngako lebur ka Kanjeng Nabi, ngako lebur ka paraban bhâi, mon tadâ' buktèna ta' kèra ètarè. Makè la ngoca', "Mon tèra', tèra' kaca. Mon celleng, celleng bessè. Mon mella' peddhâng è mata. Mon meddhem bâdâ è atè." Bâdâ. Apakah ini siksa bagiku yang berdosa? Tetapi aku rasa hanya soal cinta. Lebur enga' andu'an dârâ mon lagu dinna'. Mè' bisa tao jhâ' ponakanna Shahrukh Khan dâ' remma. Allahumma sholli ala Muhammad. Ta' osa ngako cinta ka Kanjeng Nabi. Ngako lebur ka rèng binè', kèng mon tadâ' buktèna ta' kèra parcajâ. Lè', perhatikan nè' binè' dhâ-ngodâdhân. Mon bâdâ rèng lakè' ngoca' lebur ka sampèyan, jhâ' nya'-bânnya' jâwâb. Sampèyan ngoca' sanèka, "Mon lebur ongghu, Ka', pènta ka tang rèng towa." Jelas? Mon ghellem mènta, berarti lakar lebur ongghu. Kèng mon bânnya' alasan, "Lè', sapora ghi' ta' siap." Ghulâ kan upacara bâdâ siap bâri'. "Lè', engko' ghi' ta' andi' lako. Lè', engko' ghi' ngodâ ghâllu." Pret. Jhâ' parcajâ, Lè'. Jhâ' parcajâ. Rèng lakè' jhâ' nakal kabbhi. Kecuali engko'. Mayu mon kangkona. Apa kiyu-kiyu itu? Anang sapa mon nyeno kiyu mereka? Kiyu-kiyu. Selebeo. Ta' cokop ngako lebur mon tadâ' buktèna bhender. Makè la ngoca' lebur, makè ngoca' cinta, obo. Gunung tinggi kan kudaki, lautan kuseberangi, masjid kulewati. Ta' abhâjâng. Kèng mon ta' ghellem mènta. Parcoma, Lè'. Makè ngoca' lebur mon ta' ghellem mènta jhâ' parcajâ. Parcoma dhika alajâr, lamon dhika tako' ta' kellem. Parcoma aburu leburan, mon èro mènta ta' ghellem. Abâ' cè' haho kakè sè èkoca' rèya. Kè'-lakè' padâ totodhu. Kèng mon rèya jhâ' soro mènta. Mayu, sapa sè èpènta? Pon, Allahumma sholli ala Muhammad. begitu juga mengaku cinta sama Nabi Muhammad. Sanèka jhughân ngako na' potona bhuju'. Jhâ' ngako na' potona bhuju' mon kaulâ bân ajunan ta' mampu meneruskan kebaikan-kebaikan yang dilakukan oleh para bhuju' kaulâ bân ajunan. Artèna, ngako na' potona bhuju', konsekuensinya kodhu dhâddhi orèng saè, orèng bhâghus, orèng ibadah. Jelas? Bâ, makè na' potona bhuju' mon ta' ibadah, ta' kèra salamet, Ka'. Ko' dhi bhuju' anu, lèma toron. Dhi bhuju' anu, nem toron. Abhâjâng, tè? Enjâ', ghârreng. Jhâ' la pola. Makè la ngako cinta dâ' Kanjeng Nabi. Kèng kaulâ bân ajunan ta' abhuktèyaghi, tapè alhamdulillah, è Madhurâ abhuktèyaghi, amolodhân kabbhi. Insyaallah, molodhna ajunan ka'dinto merupakan salah satu bukti bahwa ajunan lakar cinta èsto lèbur ongghu dâ' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mandhâr èghibâ bi' Kanjeng Nabi budiyân. Amin. Isyfa' ilallahi ya Muhammad yaumal qiyamati kay nun'am. Allahumma shalli ala Muhammad, ya Rabbi, shalli alaihi wa sallam. Narju syafa'ata min Muhammad law kunna nartakibul Muharram. Allahumma shalli ala Muhammad, ya Rabbi, shalli alaihi wa sallam. Isyfa' ilallahi ya Muhammad. Asafa'atna ajunan, nyo'ona safa'at dâ' Allah Nabi Muhammad yaumal qiyamah, neng arè kiyamat, kay nun'am, ma'lè kaulâ bân ajunan ta' maso' naraka, tapè èpamaso' dâ' ka sowarghâ. Narju syafa'ata min Muhammad law kunna nartakibul Muharram. Kaulâ ngarep syafa'atta Nabi Muhammad, sakalipun kaulâ sadhâjâ ahli alako ma'siyat, ahli alako dhusa. Jhâ' kobâtèr, Ka'. Dinah makè ahli alako dhusa. Bu, jhâ' kèr-pèkkèran makè ahli alako ma'siyat. Kèng mon èsafa'ati bi' Ghustè Kanjeng Nabi, kaulâ bân ajunan ta' kèra nyeddhing dâ' ka narakana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana syafaat nèka, syafaat nèka faidahnya sèttong, orèng sè maso'a naraka burung kalabân syafaat. Amin. Mangkana kaulâ bân ajunan pon ghi' bâdâ kasempatan asambhung dâ' Kanjeng Nabi, pon ghi' bâdâ kasempatan pabânnya' maos sholawat. Sataon sakalèyan torè amolod, è dhâlem kasaarèyan torè pabânnya' asambhung kalabân sholawat. Karna kalabân sholawat nèka budiyân ca'èpon Ghustè Kanjeng Nabi palèng semma' tempatta bân Ghustè Kanjeng Nabi. Mon la semma' tempatta bân Kanjeng Nabi, ta' kèra sè pas ta' èghibâ bi' Kanjeng Nabi dâ' ka sowarghâna Allah. Bân polè sholawat nèka bânnè coma urusan dhunnya, bânnè coma urusan akhèrat. È dhunnya kaulâ bân ajunan bhâkal tekka hajhât kalabân sholawat. Dan kaulâ molaè lambâ', Bu, Ka', molaè ghi' dhi pondhuk, mon ta' cè' sibuk bân arè maca sholawat. Dan kaulâ kalabân barokana sholawat, dan kaulâ alhamdulillah, sampè' mangkèn hajhât kaulâ bi' Allah èpaghâmpang. Kaulâ mangkèn nèka hajhât sè ghi' ta' tekka coma sèttong. Abinè polè. Laènna bi' Allah èpaghâmpang kabbhi, karoddhung, rè. Ya Allah. Berarti ghi' korang bânnya' sholawat dâ' kaulâ nè. Kèng ongghuwân, Bu, ongghuwân. Mangkana kètab An-Nubdah dâri Tabata bâdâ dhâbuwân sanèka, "Idza kunta fi amrin wa dhiqta bihamlihi wa asbahta fi usrin wa amsayta bil faraj, fa shalli 'alal mukhtari min ali Hasyimi katsiran fa innallaha ya'tika bil faraj." Bânnya' sompek, bânnya' ruwet, bânnya' masalah. Pabânnya' maca sholawat. Andi' lakè, lakèna ghighir malolo, kakè lè amassa acèr dong ènta' rasa peppan tekaè. Ta' osa jâwâb sampèyan, pas maca sholawat. Allahumma sholli ala sayyidina. Insyaallah èpenthongaghi cobi ghâri kacè' tadi. Ya maca sholawat, maca sholawat, kèng jhâ' ghâbây jâwâbna ghir-ghighir. Mandhâr berarti orèng sè ahli maca sholawat, ghi. Ma'lè dhâddhi buktè jhâ' kaulâ bân ajunan ommat Nabi Muhammad asambhung dâ' Kanjeng Nabi. Amin. Mandhâr èpalèbur ngaholè bhuju' entar ka kanto bân taon, ènggi. Ma'lè ètemmo bân ma'lè èako, bânnè coma ngako na' potona bhuju', tapè èako bi' bhuju' kaulâ bân ajunan budiyân. Amin. Mon la èghibâ bi' bhuju' ka sowarghâ, mon la èghibâ bi' Nabi Muhammad ka sowarghâ, parajai dhusana, pabânnya'è maksiat, kaulâ bân ajunan pagghun ta' kèra nyeddhing ka naraka mon èghibâ bi' Kanjeng Nabi, mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Mon bâdâ sè ngèbâ, Ka', mon bâdâ sè ngèbâ, pagghun salamet. Sampèyan ngèbâ narkoba, entar ka Sorbhâjâ. Ghâjâ' narkoba sè èghibâ. Kèng mon sè ngawal Kapolsek Tlanakan, Tlanakan kantor Kapolsek. Kèng mon sè ngawal Kapolsek Tlanakan, mon sè ngawal Babinsa, Bhabinkamtibmas, Babinsa, sampèyan ngèbâ narkoba ka Sorbhâjâ. Kèng sè ngawal duwâ'na, Bhabinkamtibmas sama Babinsa. Maka bi' polisi Sampang sampèyan ta' kèra èambâ'. Bi' polisi Bhângkalan ta' kèra èokom. Anapa? Polana sè ngawal sampèyan orèng paraddu ka attas. Bânnè coma ghâbây SIM, makè maso' sowarghâ mon andi' rèng dâlem ghâmpangan. Mon bâdâ sè ngawal, salamet. Tanya'aghi nèka, sampèyan malanggar, ngèbâ perang sèlèng, ngèbâ senjata tajam, èntar ka Sorbhâjâ. Kèng mon sè ngawal polisi, ta' kèra ètangkep bi' tempat laèn sampèyan. Anapa? Sè ngawal sampèyan orèng paraddu. Jelas? Rajâ dusana, bânnya' amaksiat. Kèng mon Kanjeng Nabi sè ngèbâ budiyân, mon Nabi Muhammad sè abhâkta budiyân, maka sampèyan ta' kèra èli-ghuli bi' malaèkat, pagghun èpalolos, ta' kèra maso' naraka, pagghun ka sowarghâ. Arapa? Bâdâ sè ngawal. Jelas? Sèra sè ngawal? Bhuju'. Sèra sè ngawal? Nabi Muhammad. Ka', ghulâ setiap acara masrèng acarèta. Ghulâ nèka gara-gara èkawal, secara akal ta' lolos. Gara-gara èkawal ghulâ lolos. È Palengngaan toman kaonjhângan kol 10 ghulâ ri'-bâri'in. Lèbât pasar Palengngaan, mobil macet ta' bisa lèbât. Ghulâ nelpon ka panitia. "Panitia, konè'è bân sapèda, mobil ghulâ cekka' è pasar Palengngaan." Ca'èpon panitia, "Ta' nyaman, Kèyaè, mon èkonè'è bân sapèda, èkonè'na bân mobil. Macet mon mobil panitia, ta' kèra bisa." Enten èkawal, Tat, mon èkawal pagghun lolos marèna. Èkonè'è bân mobil, alhamdulillah, ghulâ lolos bisa lèbât makè macet. Mè' ta' lolos jhâ' rèngan èkonè'è bân ambulan ghulâ. Èngènjhâmaghi ka puskesmas bi' panitia. Ghulâ pas èsabâ' ghellem ambulan jiyâ. Coba ka pasar. Neno, neno. Ada gitu. Beda, Pak. Beda, Pak. Jhâ' ca'na orèng mayyit. Sè è dâlem almarhum rèya. Abu ghulâ kejjhâ' kèr-pèkkèran, Ka'. Tako' binè bâdâ sè aghântè'. Kan binè ghi' ngodâ, Lè', bâdâ bân kakè jiyâ. Ya Allah. Napa ghulâ ngala' tasbih apa sè lo' èbâca, jhâ' karo duwâna Petra sè ta' èbâca bi' ghulâ. Tako'. Kan bâdâ video ngeprank tema matè pas matè ongghu, ro, Ka'. Haram ghulâ tako', tako' pas matè ongghu. Apa sè lo' èbâca, ya Allah, Allahumma odi', ya Allah. Allahumma odi', ya Allah. Alhamdulillah. Ghulâ salamet marè pangajiân ngallè karè narèng sampè' ka sèng malem, abâli polè ka roma, dâpa' ka roma. Odi'. Ya orèng sè odi'. Dah, nyaghu jhârângkong rèya. Empa pèyar sakalè bi' kodhu. Nyaghu apa sè ceramah. Ghulâ mèkkèr sanèka. Sè ènyamaè syafaat, sè ènyamaè partolongan nèka nga' nèka. Nga' nèka. Sapa Kholil Yasin? Jhâ' rèngan bânnè ana'na kèyaè ghulâ. Ta' andi' èlmo, rèng tanè. Kèng makè rèng tanè mon èbâddhâi ambulan. Orèng nyèmpang kabbhi, Ka'. Ta' èjhelling Kholil, ta' èjhelling bâddhâna. Makè la rèng terra' kèng mon sè ngèbâ Kanjeng Nabi. Jelas? Makè la sampèyan malanggar mon sè ngawal polisi, pagghun lolos sampèyan. Nèka syafaat. Kholil Yasin nèka kowana kèyaè. Kèng mon èkabâlâ'â nang rèng tanè ta' kèra parcajâ, lan mowa ghulâ enga' Habib dhâddhi bâk semmo samar, kan. Ta' parcajâ jhâ' engko' ghântheng lagi. Engko' parcajâ. Kakè engko' bâlâ parcajâ. Ana'na rèng tanè. Ana'na rèng tanè, Ka'. Kèng makè ana'na rèng tanè mon èbâddhâi ambulan nyèmpang kabbhi. Nyèmpang kabbhi orèng lolo. Sanèka syafaat budiyân. Dina makè rajâ dhusa. Dina makè la bânnya' maksiat. Kèng mon asambhung ka bhuju', akattèng dâ' Nabi Muhammad. Mon bhuju' bân Nabi Muhammad sè ngèbâ budiyân, ghulâ bân ajunan pagghun lolos meskipun ghulâ bân sampèyan bânnya' palanggaran, meskipun ghulâ bân sampèyan bânnya' sala. Arapa? Sè ngèbâ orèng paraddhu dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Samoghâ saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Hadirin, hadirat sè èmoljâ'aghi Allah, sajjhâm langkong. Lanjut. Nga' tang binè kakè, Lè'. Lanjut. Korang abit, ya? Ayo, mon èpaabit, ya. Dâ' sampèyan ta' lesso. Toju' sampè' kol 2 ghi' siap. Siap toju' sampè' kol 2? Siap ta' molè sampè' kol 2? Dântè' kol 2 engko' molèya ka adâ', dâ', yâ. Teppa' karè ngapa dinna', yâ? Pon. Jadi, yâ, bâdâna polè sebagai kesimpulan. Anapa Kanjeng Nabi mè' sè bâdâ coma maulidda, polana lahèrra Kanjeng Nabi nèka nè'mat sè palèng rajâ, mon nè'mat èpakon papeddhâng. Ghi. Anapa mè' tadâ' haula? Wafatta Kanjeng Nabi nèka musibah sè palèng rajâ, mon musibah maka jhâ' la-kabâlâ, jhâ' sa'-kassa'. Wa hattatis syari'ah ala idharin ni'am was sukun alal masaib. Anapa mè' parlo abâdâ'aghi haul? Haul ka'dinto adu'aaghi orèng sèdhâ ma'lè salamet. Kèng mon bhuju' sè èyaholè bânnè anyo'onnaghi bhuju' salamet, justru kaulâ bân sampèyan kèng ngamponga salamet dâ' ka mandhâr padâ'â salamet kabbhi. Tekka hajhât kabbhi. Mandhâr èpamaso'a sowarghâ kabbhi. Terro maso'a sowarghâ? Terro maso'a sowarghâ? Terro dhuliyâ matè? Oh, tang terro maso' sowarghâ. Sapa ngoca' èngghi ghi' buru, yâ? Mandhâr lanjhângnga omor sè barokah, ngghi. Kèng budiyân saamponna sèdhâ mandhâr èsabâ'â ka raudhatun min